Mwohn ei pahn patohiong nan ahi sawas ni menseng kapw en rahnwet, kaping pahn kupwuren Samatail Koht en Lihilap, Koht manaman, Koht waun, Koht mehtehmen, me kapikada lahng oh sampah, oh depe kan koaruhsie. Wauneki lapalap ko koaruhsie, tiahk, mwomwohdiso, oh government. Ngehi Wahnpoaron Saret, I patoh nan station ni menseng kapw en rahnwet, pahr en Kauno 2023. Pwe I en wiliandi atail ohpis UCCP ong nan Protestant Hour. Ahi sawas pahn sang nan Eksodos irelaud 2, iretikitik 23, 24, pwe I pahn kak wadekehng kitail, me mahsanih, Kedikedeho nanmwarki en Isip ahpw sipala, ahpw mehn Israel ko wie lokolokte nan ar mouren lidu, oh wie sengiseng loaliki ar mehn ale sawas. Ngilarail kan leledahlahng rehn Koht. Koht ketin karonge arail pekipek, oh pil ketin tamanda inou me ketin wiahiong Eipraam, Aisek, oh Seikop. Oaralap mahsanih, Pedoisang Isip, Mourla rehn Koht. Pedoisang Isip, Mourla rehn Koht. Ni ansou me mehn Israel ko re saik kak de patoh nan wehin Isip, a Kauno wia inou ong pahpa kahlap ako me pahn kihong irail sapwen Kenan. Ni ansou me mehn Israel ko arail koukousoan nan Isip, ki kalidu. Re wie doadoahk laud nan Isip ki pahr tohto, sohte nsenamwahu. Re wie doadoahk laud pwehki kahnaudepen irail mehn Isip ko. Re wie sengiseng loaliki pekipeki sawas parail. Arail pekipek ahpw leledahlahng rehn Kauno Koht, a Koht ahpw ketin tamanda ah inou ong pahpa kahlap ako, Eipraam, Aisek, Seikop, me pahn kihong irail sapwen inou. Maing ko, Kauno ahpw kapedoi wahwehsang irail mehn Israel ko sang nan Isip. Re wie kokoulki arail pereperen pwehki arail saledek sangehr arail wie lidu nan wehin Isip. Kauno kasalehdi me pahn kihong irail sapwen inou, sahpw kaselel, sahpw reken mwowe. Nan sapwellimatail wasahn kaweid, re wie pedoisang nan Isip wie pidpidek nan sahpw tehn. Mendahte ma pil lel sounpar tohto arail wie pidpidek, ahpw inou mwahuer. Kauno koasoanehdier me re pahn pedolong nan wehin Kenan. Nan sapwellimatail wasahn kaweid e kasalehiong kitail pwehki kupwuren Kauno me sansal, kapedoi irail mehn Israel ko sang nan wehin Isip ong nan Kenan. Oaralapo mahsanih, Pedoisang Isip ong Mour Soutuk. Pwe en kapwurehdohng kitail nan mour wet, me ni ansou me kitail aramas wiahda dihp, kitail pil dohla sangehr kupwuren Kauno pwehki dihp. Kitail mehla nan palingenetail, kitail dohsangehr Kauno ki sounpar pil tohto. A pwehki kupwuren Kauno, pein ih pil kadarodo sapwellime rehn Sises Krais, pwe en rapahkin kitail, pwurehng wahdohng kitail ong nan ahlo ong mour soutuk. Maing ko, nan wasahn kaweid en rahnwet me inenen kesempwal ong kitail. Pwehki Sises sohte kupwurki pwe kitail en dohla sang ih, a pein Kauno kadarodo sapwellimeo pwe en pwurehng kapwurehdohng kitail mour soutuk rehn Sises Krais. Oaralapo mahsanih, Pedoisang Isip, Mourla rehn Koht. Pwe I en kairala ahi sawas pahn sang nan Kadehde Kapw, nan Sohn irelaud 3, iretikitik 1 patohdi lel 4, pwe I en kak wadekehng kitail me mahsanih, Eri ohl emen mie, ede Nikodihmus, ih sounkaweid men rehn mehn Suhs ako, me kisehn pwihn en Parisi. Pwohng ehu ohl menet ahpw waidohng rehn Sises oh patohwanohng, Rapai, se patohwan ese me komwi sounpadahk emen me pekederdo sang rehn Koht, pwehki sohte emen me kak wia kilel pwukat me komw kin ketin wiewia, ma Koht sohte ketin ieiang. Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, I ndaiong uhk ni mehlel, mehmen me sohte ipwsapahl, e sohte pahn kak kilang wehin Koht. Nikodimus eri patohwan idek, Ia duwen aramas mehla emen e pahn kak ipwidi sapahl? Mehlel me e pahn kak pwurehng pedolong nan kapehden ine oh pwurehng ipwidi sang? Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, I ndaiong uhk ni mehlel, sohte emen kak pedolong nan wehin Koht ma e sohte pahn ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi. Maing ko, kesempwal kitail en ipwsapahl, kitail en koluhla, kitail en pedoisang dipatail kan. Mweidehng Kauno en wia silepatail, Kauno en wia atail mour ni rahn pwukat. Maing ko, kitail sohte kak kohlahng rehn Kauno Koht ma kitail sohte keid nan ahl wet me Sises mahsanih, Ngehi me ahl, ngehi me mour, ngehi me mour soutuk. Maing ko, Kauno pahn ketido, Kauno pahn pwurehng sapahldo. Pahn ko, kitail pahn kak iang ih ketidala wasa me kaperen. Sohte nsensuwed, sohte mwahi, a peren soutuk mi palio. Pwuralahng sapwellimatail oaralap me mahsanih, pedoisang Isip, mourla rehn Kauno. Ihte ahl me kitail kak ahneki mour, ma kitail pahn mweidehng Kauno en kaunpen atail mour. Pwe ansoun sapahldo, a kitail pahn iang ih kohla palio, mour soutuk mi loale. A ih met ahi sakarada, I kamehlele me Kauno pahn ketin kapaiada, kasohke ah tungoal sapwellime mahsen nan ehuehu kupwur rahnwet. Ahi sakarada, eri kaselehlie.